mandi. Woi, ka malantak beko sanjo ndak? Arai! Eh, kama lah anak deh? Arai, tolonglah pakai jamu amak deh, eh. Beko sanjo lah nak makan. Usik pe usik kajai. Ai, amak kah? Ah, tu manga nan? Ini cirik. Tu tolong pakai jamu si, apo ni nak ujan ah? Eh, duo kabuang lu ha, duo kabuang. Kabuang aja nanti cirik anda sudah. Lu siapa lah lah? Eh, kacau lah den ujan lapek jamu ni lah jaga. Iya, capek lah. Ni amak ko. Jamia-jamia cek. Apak den nak cari. Eh, gilo lah ka masak nasi ha. Anak di ma nyo ko lah, ndak tibo-tibo. Are! Masak nasi, Mak. Ma nasi ka masak? Jamu apo dak masiak jamu dah ha? Mak, den makan dah. Sudah lah, lu lah makan. Aia nan dapek den tu, aia se den abuah lu. Den makan jak patang, Mak, pupusan taruih. Yo, baa cek ah, itu apak ang ndak ado pulang-pulang deh ha. Mak, mangan apak den tu? Jaleh den bacakak jo apak ang patang manggok. Bareh ndak ado di rumah juo kan tanak. Tu nah, manggok apak den, Mak tu, Mak. Juo den makan, Mak, dak. Encak den pai apak den. Apo lah jo apak ang, nak pai apak ang. Jan baliak mari lai. Tu baca dulu, Mak. Ndak dapek aka, yo. Badan lah gadang, tolong lah ganti lah apak ang ko, jaleh apak lah manggok. Ganti ka sawah kini, bakureh kini. Boleh dah ni. Ah, tanyo Mak cek. Ha. Tu nan buang duo kabuang dai. Den agiah kambiang mudo, Idin samo Morok. Tu? Kek paruik kan dia. Lucu aia kalua. Tu kacang kini. Iyo, tu untuak nasi ndak ado nasi apo ndak. Itu baa lah, ndak, pailah mintak pitih ka rumah urang dah, pailah, itu hanyo salang pitih 20 bareh saliter, pai mintak, pailah. Itu amak nak, apak sono nyapuk nah. Den se ndak ado untuak apak den dah, mapangan apak den. Apak nak gaya banyak bana lah. Samo jo ang pamaleh bakureh. Pailah japuk pitih ka rumah urang dah, ha. Ndak juo ka makan. Amir lah nyapuk lah, Mak, dah. Yo, tolong japuk, kincali dah masak je aia ko lo, ha. Pailah japuk ka ni nah, ka makan dak? Alah, den baranak, ciek anak palu urang sakik lah dinyo. Dah. Dah. Udah. Ah. Amak den mintak pitih. Ah, sia nangih? Amak den mintak pitih. Di amak nangih? Eh, pakak udah. Amak den mintak pitih. Pitih? Iyo. Pitih ang tak den? Tak teka bang. Den abang lah. Iyo, mak den mintak pitih jo bareh caknyo. Kini, kini. Akak udah. Amang utang den. 20 meh. Iyo. Tapi ma den pitih amang ah. Ah, sembarang mintak pitih ah. Den bayia ang cakap. Oke, siap. Ibodoh paja. Namo dah liah. Galang cek motor lain ya. Pai kadang-kadang hayat lah diam lah. Kok balik liak. Eh, mari dia, alunyo baliak lai. Alah, dapek? Dapek ado, Mak. Pi den suruah pai mintak pitih awak ka urang tu, tang, tadi, ya. Lai, pai, beknyo, agak pakak udah, nak. Iyo. Baceknyo, makan. Li, baleh bareh, lai, baleh samba, ya. Nyo kecek, nak, apo? Ah, ceknyo. Amak ang utang 20 ameh ka den, ceknyo. Dia lah nyo kecek utang ka nyo. Nyo bangak den, ding. Baceknyo. Den ko ndak apo, baiklah den lah. Eh. Den ndak sagan eh. Jaleh inyo nan bautang ka awak nah. Jaleh awak urang lantak siko. Ha? Ko sawah awak pado nan masak ko. Ko awak punyo sado mah. Banyak apo, Mak? Iyo. Tu? Dulu. Oh, dulu. Kini indak lah, tagadai ka urang yang. Tu nan tadi tu, Pak, udah tadi tu. Ah, ndak dapek dinyo dah, mangareh-ngareh se nyo. Iyo. Ah, kini tu dah, mintak ka Morok jo apo lai? Jo Idin, nyo salang lah pitih tang nah. Oh, banyak adeknyo dah. Banyak pitih dinyo nah, pai mintak pai lah. Deh, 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 deh. Eh, jujur padiah urang mangareh-ngareh, awak kareh-kareh, awak lai sanga bantuak ah. Iyo. Betun se urang dah, nyo takuik ko nah. Tadi ndak apo sajo, Deng. Dia. Eh, sosok gadang lah badannyo, sagan nanti. Oh, udah kareh-kareh ni lah. Aku Morok lai kecik badannyo, jan takuik dinyo. Iyo, Mak. Pai lah mintak pitih. Mau ka makan lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Oh, Uda ya? Oh, takuik Uda ya? Mau Uda nya, utang, utang bayia. Utang ka mak den. Ah, ang bayia kini. Jan banyak kecek tu. Oh, takuik Uda tu, takuik maknya. Oh, di dak kanggih nan ngecek ka sapatah kato ko. Tapi ah, den tumik muncuang ko. Tapi Uda bautang ka den. Udah tu ngecek-ngecek ko terumpang yang ah. Yo, Uda bautang ka den. Yo, udah, pai angkin ya, aku udah simbek aku ah. Bayia utang mak den nak. Tangan jauah ang dah. Si lah bayia, si lah pulang, udah den, si, udah den pai cari pitih dang. Pai lang lai. Nak min tarimo dek tu, Deng. Pai lang lai, den monding ambuak angko den. Den nak, kini ko harus tabao den, Nyang. Harus tabao ang kecek ka mak, ampai nak, ampai puak mak tu. Ah, gamak eh. Pai lah den. Yo, siap lai. Eh, ang lai. Udang ko tangan ni. Acang. Eh. Aia lah lagak-lagak tadi. Bari alun je ado dia dah. Ha? Awak. Alah, galak lah dapek ya. Ibo anu, Ding. Ha, tu bacaknyo. Takuik udonyo di kakak mah. Takuik den, bagai udang, lari udang den. Oh, pan takuik ang di den, yo, ang bautang ka den. Iyo. Eh, hei, ceknyo. Atu bacaknyo lai. Eh, udang sungok ka den, pungkang, pungkang aja. Ndak dapek den nyo. Udang ndak ado dah, ceknyo. Eh, den kekon ni nak ah. Wah, yo, baliak elok. Tu nan carito ang kini kan ndak dapek dah nak, nan den suruah japuik ka rumah urang ndak dapek dah. Tu nan carito ang ka den ah, gadang atai, bagak awak. Tapi maksudnyo den bagak, Ding. Kok bagak tu dapek tabao pulang. Ndak ka makan ang beko sanjo dah, kawa kin. Tu ah, caro lai. Sabana sarai re ah. Iyo salah di amak lah nah. Mak kareh ateh jo apak ang sarai. Apak ang kareh lah ateh jo amak, dek amak awak kan sarai urang kayo kan, urang tak nagari ko sawah awak siko sado ngarai. Tapi di apak ang salah. Ah, salah apak den tu. Apak ang mamaleh karajo. Adeknyo asal se sawah awak banyak tu, nak marokok iyolah apak ang. Nak mangopi lah gai. Salero apak ang gadang. Adalah namil 2 bulan den, apak ang lah larang, ndak ado, pokok lah tagadai sado, ndak ado ang ka diagiah untuak apak ang lai dah. Ndak nyo azan sari dah. Ndak, pokok cukuik untuak ang ah. Oh, Mak. Alai. Itu sia nan salah dah? Kok salah tu salah amak jo apak ang. Lah amak duo-duo, apak ang ndak tangguang jawek, lari se nyo. Ah, ambiak se bisuak tibo di ang re, eh. Kok nyampang ado pek binai se re, ah. Contoh apak ang, jan sampai co apak ang dak. Contoh apak den tu. Ih, jan dicontoh apak ang, jan sampai mode apak ang deh. Ko co amak kini ah taniayo. Alai rato ko di laman rumah pe punyo urang, ndak punyo awak lai dah. Baa caro lai, Mak. Itak dah, Mak. Baa caro lai, Rai. Itu, Rai, tambah se lah utang ka lapau ciek lai lo, Rai. Utang eh, lai. Tu iyo utang lai, ndak jo awak ka makan. Pado puaso se awak sari kini. Pailah tambah utang ka lapau. Tahu mudi ko manyasa den ka mak. Ah, manyasa, manyasa dia. Bang do kabang den, abih nago den di, manuruik urang tu. Ndak dapek dah. Ah, kini lah awak baduo kin lah. Awak pamintak baduo kin. Kawan amak kin. Nak urang bagarah-garah, sangok nak urang tu. Marah. Ah, bana lai. Tibo paja kacik tu, utang dah deh. Hah? Paja kacik deh. Sah? Paja kacik mintak utang dah deh. Indak, ado urang dibuek nan karuik untuak ah. Buek mah deh. Den lajang deh, takuik ah. Weh, weh, indak sudah. Ndak ado indak dah, indak ni. Samo. Dek kecek amak utang ka den 20 ameh. Tibo lah ka rumah ni, awak sama-sama tibo lah ka rumah. Untuak dek kacik awak lah. Ampi ni kaki dia lai. Tumik ko lah. Kaki apo sek sensitif lah. Kaki? Kaki. Sia? Kaki iko ampia malayang ka paja kacik tadi lai. Ah, batua. Oh, paja nan karuik lai, nan tak utang lai. Iyo. Uda ko, dak ado kamanangannyo, namuah ka Uda malajang kaki ko lai nah, Da. Ah, tibo tumik di sinyak. Ndak mungkin Uda. Uda gadang Uda ko. Bagai-bagai se dah. Wah. Kajut kajut den deh, macam ko ula deh. Ula. Hah? Ula tu ah. Oh, ula, indak ko jongkeh mah. Punyo sia lah ko? Antah. Lah punyo adik Din nak? Ndak tahu dah. Punyo adik Din, adik Din. Alah, tak siko dak. Kok suruah nyo ko? Tak siko lai. Yo, tak nak, tak nak. Lai ndak kamari urang baliak, yo? Ma taluk nyo kamari dah deh. Ndak kamari urang baliak ah. Urang paja kacik tadi, paja kacik tadi. Ah, yo, yo, yo. Ndak kamari tu. Kok paja kacik tadi tu ah. Ah, lai ndak takuik tu. Jo amak nyo nan ganggu stek. Amak eh. Oh, yo, amaknyo panyangok urang lah. Iyo. Sangok eh. Oi. Utang mah, sorang utang. Nah. Oi. Ma pitih den bai, pitih den lai. Anak den den suruah japok kamari, ang karai-karai anak den yo. Sa nangih. Sa nangih lah. Anak den ang karai-karai tadi. Banyak pitih den. Nak den lu makan lai ka dia. Oi, Din, bai utang. Anjai-anjai sapakan ya, ha? Iyo. Ah, udang nyapuan, nyapuan, udang, udang, utang lah den ah. Udang apo be lah? Ah, hai. Eh, anak den jan tu situ lah, lai. Ang ko, ang jo den. Ang den utang dak? Nak den lah karai-karai. Apo udang? Ama, bai utang. Nyak pitih ang tu, bai utang ah. Anak den lu makan nyak pagi ni lah. Dia pitih ang tu ka anak den. Wah. Ama udang dai. Pi, tunggu, udah nah. Aduh, ah. Bai utang lai. Utang ma ko? Anak takana utang ka den. Di bilo ambo utang dak ado ambo. Ambo banyak pitih ambo, ma utang-utang ambo. Baduo radik manyalang pitih ka rumah den mah. Bilo? Ah, ndak mangaku-ngaku dah utang lah. Takuik utang. Ndak tahu dah. Hei. Jan, ndak ado pitih pambali utang dah. Iyo, ambo ado utang. Teh lupo ambo. Lu diutang lupo. Eh, tapi ambo lamo di rantau tu, pulang di siko ndak takana utang tu dek ambo lah dah. Barai ndak ado nyo pitih pambali utang dah. Lah, mu ambiak siko dek Pak Barau. Oh, dah amuah dah. Lah. Dah amuah dah. Dah, dah, dah. Arai! Eh, tolonglah pakai jamu, ah. Beko sanjo nak makan. Betul, Mak. Wah, Dan. Sirik, ah. Capek lah, pun hari nak ujan, ah. Tunggu kabuang lu. Tunggu barang kabuang lah, cirik. Buat caro mak lai. Buat lai. Jangan badan lah gadang, pai lah ganti napang, pai babuliah. Tu nak buang duo kabuang lai kalah deh. Itu sajolah. Lah malam patang. Tanyo, Cek. Tu nak buang duo kabuang lai, bah? Ni urang mudo tadi nah, mau itin, mau ngorok. Tu itu nak babuang. Aia tu. Itu, itu jangan lah, kan? Tak, pinya, pinya. Masuk.